Афонд «Ашана» хықәкы хадас иамоуп Аԥсны иқәынхо згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа агәыҳалалратә еизгарақәа рыла ацхыраара рыҭара. Ахәыҷқәа рыхәшәтәра алыршахоит иреиӷьӡоу амедицинатә центрқәа рҿы. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиҿкаауижьҭеи еизнагеит 35 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара. Уи рықәхарџьын аҽыхәышәтәратә курсқәа 196. Ажәакала, хәышықәса ирылагӡаны ирыцхрааит 500-ҩык ахәыҷқәа. Иҳәатәуп иара убасгьы ахьшьалатә аизара иалахәыз, ишрымаз алшара ателеканал «Асаркьа» еиҿнакааз, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ирызку «Плоды добра» захьӡу адокументалтә фильм ахәаԥшра. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит ахеилакқәеи ауааи, хәышықәса дуӡӡа иҳадгылаз, ацхыраара ҳазҭоз. Хәышықәса ирылагӡаны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҵыхәтәанынӡа згәабзиара шьақәзыргылахьоу, иара убасгьы аҽыхәышәтәра иазыԥшугьы. Шьоукы рчымазара ахәышәтәра акраамҭа аҭахоит, аха уеизгьы ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәы карыжьӡом, ирдыруеит афонд «Ашана» ргәазыҳәарақәа, рыгәҭакқәа зегь рынагӡаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Афонд иамоуп апартниорцәа рацәаҩны, урҭ изныкымкәа ацхыраара аадырԥшхьеит. Абри хәышықәса ҩнуҵҟала ирацәаӡаны аусқәа ҟаҵоуп. Зегь раԥхьаӡа ҳара Жәларбжьаратә фонд Аԥсны партниор ҳасабла есқьынагьы адгылара, ацхыраара раҳҭоит, избанзар ҳара ҳаԥсҭазаарашьа зегь раԥхьа игылазароуп ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа, ҳара ҳԥеиԥш, ҳаԥхьатәи амшқәа ирызку ахәыҷқәа рзыҳәан ацхыраара. Афонд «Ашана» зыцхыраауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп 11 шықәса зхыҵуа Нела Лакашьиаԥҳа. Лара анкилоз чымазара лымоуп, уи ахәышәтәразы имаҷымкәа аԥҟарақәа лхылгахьеит, миллионк рҿынӡа аԥарагьы агеит. Уажәазы лгәабзиара аиӷьхара иаҿуп. Лан, Марина Қәҭарба, илҳәоит Аннела лаԥхьаҟа даҽа ҩынтә аԥҟара шылзыԥшу. Абар, хәышықәса ҵуеит фонд «Ашана» ацхыраара ҳанаҭоижьҭеи. Схәыҷы Аннела анкилоз ачымазара лымоуп. Уи Москва ақалақь аҿы операциа ҟаҳҵахьеит ԥшьынтә. Иҭабуп идуӡӡа ирасҳәар сҭахуп фонд «Ашана» абарҭ. Хымԥада, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәраҟны урҭ ирзымхо ахәшәқәа рахәараҿы ирыцхраауа ауааԥсыра роуп. Ахәыҷқәа ранацәа ргәы карыжьӡом, агәыӷра рцәыӡӡом. Ахәыҷқәа ргәабзиара шәара шәнапаҿы иҟоуп, иаҭаху акызаҵәык ауп. Ишәышьҭла аномер 5050 ахь икьаҿу ажәа «Добро». Уи аамҭа агом, ауадаҩрагьы шәаланаҵом. Шәара шәоуп ахәыҷқәа аԥсҭазаара иаргәырӷьартә иҟазҵо. Амобилтә еимадарақәа Аҟәафони А-Мобаили рхаҭарнакцәа иалырхит еиҳа ирацәаны SMS зышьҭыз аимадара ахархәаҩцәа. Урҭ згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа қәцара зқәу ауааԥсыра ракәхеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.